Arkadaşlar bugün Uno küllük tamiri için gereken malzemeler menteşe 2,5 milyona aldım. Eski parçalar eski olduğu için yapışmıyor. Ben de bu yönteme başvurdum. Bakalım merakla izleyin, sonu ne olacak, ben de merak ediyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, menteşelerimiz oldu. Şu şekil göstereyim. Kapanıyor. Tek elle olduğu için zorlanıyorum biraz. Açılıyor. Evet. Şöyle. Bu ölümlük oldu. Sağlam oldu. Gerçekten değdi yani. Birkaç defadır. Yani yarım günümü şuna verdim yani. Başka işler yaptım. Olmadı. En son gittim menteşemi aldım. Bazı yorumlarda kendi söyledi, menteşe olabilir dedim. Dediğim gibi menteşe oluyormuş. Bazı arkadaşlara yardımcı olmuştum yorumlarda. Şekil. Arkası şöyle. Bunlar spreyle boyanabilir. Bu iç kısım. Yalnız şurada üstten delmiştim, olmadı. Kapanmadı yani. Şu alt kısmı özellikle yapacak olan arkadaşlar şu alt kısmı yapacak. Üstteki plastik biraz daha sert. Bunları ısıtarak vida deliklerini açtım. Alttakine normal sivri tornavidayla deldikten sonra sivri uçlu cıvataları yerleştirdim. O şekilde girdi. Vallahi değdi mi size kalmış. Yorumlarınızı bekliyorum.